Lai thangjak 1st April chasani 6:30 PM sanja jorao Sodor SDM office o Group D sebok khlaiwi tongnai Tiprajwk SDM office o staff kaisa clerk sebok khlainai Probir Luth mungwi wanjwi khoroksa Tiprajwkni quarter o thangwi romphrena naikha hwnwi kok silchakha. Romphrejaknai Tiprajwkni kami Bisramganj amchaini romphrena nainai wanjwi chwla Probir Luth tongthai Jugendra Nagar amchaio. Borok khoroknwino Sodor SDM office o khlaio hwnwi sakha. Romphrena naijaknai Tiprajwk sakha, Rajakhor ablio tongnai Tiprajwkrok obo hai kwbangma patimungno phobjagwi tongo. Phiya i patimung tabuk huijagwi tongliya. Romphrena naijaknai swrai swrai tamo sakha, nai naidi chini tubujak koktwma. Tamo hwnma khe iko sonibar ni 6ta, 6:30 somoyo SDM staff, general section ni borok thangwi ano akromon khalaio. Akromon khalaio mane ano bwsak romkha, joto kisu khalainani naikha. Naikha khe ang ogyan hai wngwi thangkha, ogyan hai wngwi thangmani bisingtwi tamo khalaikha borok, bo ano haikhe romkha, haikhe romkha, hwnkhe abuphuru ang ogyan wngwi thangkha, ani ama bwrwichwk masa tongo, o ama bwrwichwkno ang cherwi phano naikha, hwnkhe bo ano map khalai sidi, office rogo keno ta sadi hinwi hwno. Hwnkhe aiko ani oro bo dukhu mankha, oro bo dukhu mankha, tomo tang kiri wngya, kiri wngya khe abono ang sama muchungma khe joto chini Agartala sodoro ba jekunu o chakri khalainai bororok eko samno bisas khalaiwi kaisa kwnwi nogo haikhe ta hapnani kisa mana. Tamwi mana bo khalaiya. Chwng bisas ni bisingtwi tisa omo omo hai khalai wngya khe samno bisas khalainai hwno. Ekjon ang chikon borok chakri khalai tongo. Kaisa o sodor SDM omo hai khalai tongo. Jodi SDM song jodi bono action naya hwnkhe ang nongno teibo. Acha, khna gadi. Borok bo khe, borok bumung tamo tei bono nwng da ringwi tlang? Ang ringwi twlangya. Bo dorja thuk thuk khalaio, ar pore ang khulogwi rwkha. Sabo hwnwi khulokno swkang hwnmani ang iko, iko kha hinwi sao. Ang omo hai, omo hai se iko khulokka sini wano hinwi sao. Bini bumung tamo? Korbi Lord. Abo hai. Bo khe tamo chakri khlai? O, UDC. Acha. Ar pore jodi eko omo hai khalai khe, hwnkhe ang eko khatai eko. Aboni bagwi ang bono jodi o office staff song bongno ba SDM jodi sasti nai khe ang boni thani sasti nai ta. Naimani hwnkhe. Bini para boro? Boni para Jogindra Nogoro hwnwi khwnao. Acha, hwnkhe nwng hwnkha khe oro ni ang hwnkhe regular staff no? Oro ang ani para hwnkhe yang Bisramganj, ar pore, Nini logi bwsai kwrwi da? Ani bwsai kwrwi, ang ekjon, ani ama bwrwichwkno twi tongo, ani bwsarok teibo chakri khalai tongwi baimani bagwi ang saichung. Haiphano ang bono bisas khalaiwi cha nwngwi thangdi hwnkha, cha nwngwi thangdi hwnmani bisingtwi se ano ungkuluk twi omo hai khe rom hwnkhe mophol bo rana naikha, abo se bo ano bisingtwi hotat khe omo hai khalai koi paikha. Bini target khe rape khainani no? Haino ani ama kwrwi hinkhe to khalainani sombhob bo tono tongo. Ang tamo ulni bwskango to kuno bwskango to ang khaimaya. Khe borok tamo omo hai wngna nangba ang to bono bisas bwle. Khe bisas ni bisingwi tangwi ano omo hai borok khalaina na. Khe ani ang si omo hai bisas wngwi ang si tini omo hai khe odek kojagwi yakarjago. Tai onyo jon, onyo staff hinkhe, onyo jon hinkhe borok bo omo hai nwngnai bwle. Khe jodi oro sasti sajai, khe bisas ni bisingwi tangwi ano omo hai borok khalaina na. Khe ani ang si omo hai bisas wngwi ang si tini omo hai khe odek kojagwi yakarjago. Tai onyo jon, onyo staff hinkhe, onyo jon hinkhe borok bo omo hai nwngnai bwle. Khe jodi oro sasti sajai naya hinkhe, ar pore norokni borokno ang teibo ringna tongo. Aboni se ang ma ring. A borok khe borok chakri khai? O SDM sodoro no chakri khai. Bo hai post o chakri khai? Eko UDC, UDC o chakri khalai. UDC o chakri khalai o, abono ang abono eko khalai. A nini quarter hwnkhe borok jaga? Koilani quarter. A chwla ni quarter hwnkhe borok? Quarter ya bo niji sono. Nokni thangka ta nini aro? Nokni thangtwi habwi thango. Nokni haktwi thangwi thangmani bisingtwi. Koita jora wng abo? 6:30. Office ni thangwi pai? Office ni thangtwi. 6:30 rok. Gotona bo dina abo? Sonibar ni 1 tarikh o. O, sonibar ni 1 tarikh o omo hai gotona. Nwng bor bor chithi rwkha? Ang eko DM o kaisa rwkha, o SDM o kaisa rwkha. Hwnkhe khe chini borok rokno bo bisas ni bisingwi se omo hai khalai hwnkhe khe husiar tongbai di jotono. Aboni bagwi ma sakha ta. SDM bai khe nwng male kok sakha, tamo sakha? Sawi ang likhito rwkha, SDM thani ang sankha. Oke, action nana de rok. Action nanai hinwi sao. Hwnkhe khe ang DM o rwkha. DM o bo rwkha, SDM o bo rwkha, tabuk borok ani thani kisa request to sano, san phano ang maniya. Tei ang tini ang rasta phano thwitwng, oro phano thwitwng, borok ano next time tei wngwi mano, ang ekjon chikon sa chakiri, ang ekjon Group D chakiri. Ha? Bo bahai khe ang touch khlaima bani o sori o. Aboni bagwi ang iko khalaio. Jotoi bisasni bisingo jotono chini chakiri khalainai borok rok omo hai wngwi mano. Bisasno aswk ta wngbai jathwng. Aswkno ani samung khe. Tini ni kwsa khe bor bor chakha? Ani kwsa hwnkhe iko khangaro chakha. Yak iko mo tisai manliya. Aswkno ani iko khe. Doctor o thana nangkha? Doctor o thanani somoi kwrwi ani wngwi tongkha. Somoi ikoi manliya, khe beton bo maya kho, rang puisa ni bo problem, amoni bagwi ang iko doctor o khe. Ang khe iko SDM no ang bo khalaio. Bo bo SDM no. Koi bosor wngkha chakri? Ang khe 8 bosor wngkha. Oro mangno? Ang oro mang join khalai. Phaiya bai sono? Ani jibono ang 23 bosor Agartala tongkha, kuno iko khalaiya, bo simi no ani sorini task iko khalaio. Office staff bo. Bui hinkhe office staff bai phano se kuno khalaiya. Bo khe office staff ang bono dada, dada hinwi se ringwi tongo. Khe bo o dada, dada hwnmani bisingtwi. Bini bihik bwsa to tong? Bihik bwsa tongo hwnwi khwnao, ang mokol bai nukya kho. Khe simi khwnao ang. Khe omo hai sa o, bisasni bisingtwi bo ano omo hai se khalai mano, omo hai sa dada. Okay.